Şenay Hanım bugün olduğu gibi süreç boyunca insan hakları çalışmalarında her zaman yanımızda olacak. Bir de katakulli yapalım hemen. Benim de dahil olduğum bir insan hakları sivil toplum çalışma grubu var Şenay Hanım. Orada da çalışacak KAFDEF'te bu dönem inşallah. Gelecek yıl 10 Aralık'a kadar bir sürü insan hakları ile ilgili önemli günler var. Yapmamız gereken bilinç arttırıcı faaliyetler var. Bu faaliyetlerde katkılarını alacağız. Bugün verdiği önemli mesajlardan birisi dışarıya kapalı bir toplum olmadan kendi kimliğimizde hak taleplerimizi sadece Türkiye'de de değil bütün dünyada gündeme getirmemizdi. Bunu çalışma programlarımıza hepimiz koymalıyız, derneklerimiz, federasyonlarımız. Aynı zamanda aslında bir tabuyu da biraz sarstı. Kadın konusunda Çerkezlerin hiçbir sorunu yok, kadın cinayeti yok, tecavüz, taciz yok söylemini biraz irdeledi. Kadını şelame yapan, sahalime pişiren değil, yönetim kurulunda eşit söz sahibi, yönetim pozisyonlarında eşit hak sahibi bir toplum öznesi, hak öznesi olarak görmeye başlamamız gerektiğine ilişkin de güçlü bir mesaj verdi. Sanırım biraz tartışma yaratacak soru cevap bölümünde. Hepinizin heyecanla beklediği, son 2-3 yılda özellikle hak ihlallerinin zirve yaptığı, aktivistlerin yargısız infazlarla hayatlarını kaybettiği, hapis, deport gibi pek çok başlıkta ciddi insan hakları ihlallerinin olduğu bir coğrafyanın sadece bizim Kabardey-Balkar Cumhuriyeti'nin değil, bütün Kafkasya'nın en saygın insan hakları savunucularından Valeri Hatuziko'ya sözü vereceğiz. Soru cevap bölümüne de herhalde epey bir soru gelecektir. Son süreçte yaşanan olaylarla ilgili kendisi de bilgi verecek. Soru cevap bölümünde de daha detaylı açarız. Çeviri konusunda Cihat abiyi tanıtmadım ama herkes tanıyordur diye düşünerek Cihat Ulusu abimiz bizim örgütlü mücadelemizin her aşamasında olmuş. Bugün de ana vatanla ilişkilerde özellikle de öğrenci gönderme konusunda her zaman yanımızda olan, her zaman destek veren, bugün bu programı gerçekleştirmemizde Valeri'yi aramızda bulmamızı sağlayan ana unsurlardan birisi kendisi. Ana vatanla çok yakın ilişkileri var. Katkıları da olacaktır. Sadece çeviri anlamında değil. Hem burayı hem orayı çok iyi biliyor çünkü. Нтӏэ, си къуэшхэ, си шыпхъухэ, хэкум и фӏэхъус сэлам къыфхуэсхьыжыну сыхуейт. Сэ мыбы сыкъэзыгъэкӏуахэм, сэ си ныбжьэгъухэм, мис мы сэ жысӏэнур къыздаӏыгъыуэ, дэ мыбы сыкъэкӏуэн ипэщӏэ, мис модэу дызэпсалъэ, дызэчэнджэщри, дэ мыбы дауэ дызэрыхыхьэнур, дауэ нэхъ тэмэмыр жытӏэри щӏэ, мис ауэдэу сэ апхуэдэ гупсысэкӏэ, апхуэдэ псалъэкӏэ сыкъэкӏуащи, а сэ си гъусэ щӏалэхэми, бзылъхугъэхэми я сэлам гуапэ къыфхузохьыжыр, икӏикӏ ахэм щӏэ сытрикӏ дэ иджыпсту едгъэкӏуэкӏыну псалъэмакъым теухуауэ ялэжьыну, сыт хуэдэ ӏуэхури зэфӏахыну хьэзыру мис апхуэдэ щӏалэхэр яхэтщ. Değerli kardeşlerim, değerli bacılarım, ana vatanımızdan sizlere çokça selamlar getiriyorum. Oradan ayrılırken birlikte çalıştığımız ekip, dostlarımız, hepsi tek tek selam söylediler. Burada yapacağımız her türlü çalışmaları, gerek federasyon gerek kişisel olarak destekleyeceğimizi bilmenizi istediler. Onlara da çokça selamlar. Cihat abi, nerede tek tek şeyini yapsam? Иджы модуи къезгъэжьэну сыхуейт, япэрауэ фӏыщӏэшхуэ хуэсщӏыну сыхуейт дэ нобэ мыбы дыкъезыгъэблэгъар. Мыр уэтыку къызэрихьэрэ щӏэ дызопсалъэ, сыт хуэдэ ӏуэхукӏи щӏэ дочэнджэщри, тэмэму къилъытар сыт хуэдэ къару хэкум щыӏэми дыдэлэжьэн хуей, сэбэп къэзыхьынум, жери мис ауэдэу щӏэ, ауэдэу иукъуэдиящ ауэдэ зекӏуэкӏи. Алыхьым псоми фӏыгъуэ Алыхьым къытхудигъакӏуэ а епхьэжьам. Öncelikle burada Yıldız Hanım'a çok teşekkür etmek istiyorum. Bu güzel düşünceyle bizleri davet ettiği için, böyle bir ortamda sizlerle buluşturduğu için. Ana vatandan bizler kendilerine her türlü desteği vereceğimizi burada duyurmak isteriz. Kendisinin de talepleri üzerine ana vatanda birlikte çalışmak istediklerini bize ilettiler. Hep birlikte güçlü bir şekilde çalışmaya kendi adıma söylüyorum. Иджы сэ си псалъэмакъыр зытеухуауэ щытынур мис мырат. Хэкум дызэрызекӏуэн хуейр, диаспорэр зэрыдекӏуэкӏын хуейр, хэкум пыщӏауэ къыпэщӏэувэ проблемэхэр зэрызэфӏихын хуейр, абы теухуауэ Урысейм и хабзэхэр, абы теухуауэ а хэкум дэ ди цӏэкӏэ яухуауэ щыӏэ республикэхэм я пщэм къыдэхуэр. Ben şimdi bahsetmek istediğim konular, bilmenizi istediğim konular şunlar. Ana vatanda bizim üzerimize düşen vazifeler. Burada diasporada nasıl birlikte çalışabiliriz, nasıl ilişkide bulunabiliriz? Artı Rusya Federasyonu ile ilgili yasalar, bir de kendi bizim oradaki federal cumhuriyetlerimizin yasal durumları ile ilgili. Псом япэрауэ, Урысейм и Конституцием и преамбулэм къызэригъажьэм мис мыпхуэдэу итщ. Урысейр зыухуахэр зыухуахэм яхэтщ мыбы щыпсэу лъэпкъхэрикӏ, жери. Абыхэм я цӏэр къриӏуэкъым, дэ, ауэ дэри абыхэм дахэтщ. Öncelikle Rusya Anayasası'nda şöyle bir madde var diyor. Rusya'yı kuranlar, Rusya Federasyonunu kuranlar, o dönemdeki vatandaşları devleti kuranlardır. Псом япэу тегъэщӏапӏэ тщӏынухэм ар ящыщщ. Адэкӏэ, Урысейм 202 федерал закон жери иӏэщ. Хамэ къэралхэм щыпсэу ди хэкуэгъухэм дедгъэкӏуэкӏын хуей политикэ жери, ауэдэ хабзэ иӏэщ. Иджы а хабзэм итщ, япэ ӏыхьэм де итщ, хэт хиубыдэр Урысейм и хэкуэгъу жыхуиӏэхэр хэт хъуну жери итщ. Иджы абы къребжэкӏ зыкъом. 99 Anayasası'nda en son çıkan federal anayasada şöyle bir madde var diyor. Arka taraf duymuyor olabilir. Biraz yaklaştırın. Şimdi Valeri'nin sesi duyuluyor. Sen onu kendine gel. Ha, tamam, sen. Valeri ne yaptı? Şimdi nasıl? 99'da Rusya Federasyonu'nda çıkan bir yasada Rusya'nın vatandaşları kimler diye bir madde var. Ve bu madde diasporadakileri, hangi ülkede yaşayanları kapsıyor diye bir madde var. Bunun açılımını söyleyeceğim şimdi. Нтӏэ, абы и хэкуэгъуу, и цӏыхуу къилъытэхэм дэри дыхеубыдэ, абы хэтщ мис мыпхуэдэ зы ӏыхьэ. Зы зэман а Урыс империер щыщыӏэм щыгъуэ, мыбы щыпсэуауэ, щхьэусыгъуэ зэмылӏэужьыгъуэкӏэ а империем икӏын хуей хъуахэри хеубыдэ Урысейм и цӏыхухэм, и хэкуэгъухэм, жери ауэдэу итщ абы. Bu yasa bizleri de kapsıyor diyor. Daha önce Rusya Federasyonu, Sovyetler Birliği dönemi ve Çarlık dönemi dahil orada yaşayanlar ve onların akrabaları herhangi bir sebeple vatanlarını terk etmiş olan insanları kapsıyor aynı bu yasa. Абы хеубыдэр, мис абы хеубыдэр, ар икӏи зыри щӏэ юрист хуэдэу, еджагъэшхуэ хуэдэу, ар зы къулыкъущӏи, а хьукумэтым хэтми, ар апхуэдэу щымыту жиӏэфынукъым. Абы Урысейм лъэпкъыу нобэ исхэр зэрыхиубыдэм, Урысейм и цӏыхухэм, и хэкуэгъухэм, хамэ къэралхэм щыпсэу хэкуэгъухэм. Bunu şu anda gerek hukukçular olsun, gerek bilim insanları olsun hiç kimse söyleyemez ki diasporada yaşayan insanlara vatanlarının Rusya'daki bu yasaya da, dahil olmadığını hiç kimse söyleyemez. Абы къикӏрэ адыгэхэр, адрей лъэпкъхэрикӏ, ауэ дэ адыгэхэра нобэ иджыпсту зи гугъу тщӏыр, урыс дэтхэнэ, урыс хамэ къэрал щыпсэууэ дэтхэнэ дэнэ щӏыпӏэ щыӏэми, ар и цӏыхуу къызэрилъытэм хуэдэуэ, адыгэхэри и цӏыхуу къилъытэн хуей, икӏикӏ кӏэлъызекӏуэн хуей, абы теухуауэ сыт хуэдэ проблемэ къэхъумикӏ, сыт хуэдэ ӏуэху къэхъумикӏ, адрей урыс хамэ къэралхэм щыпсэухэм я ӏуэху къызэрырихуэкӏым хуэдэу кърихуэкӏын хуей. Rusya Federasyonu kendi vatandaşlarına nasıl haklar tanımışsa şu anda kendi yasalarında diğer diasporada yaşayan, daha önce ana vatanı burası olan, buradan herhangi bir sebeple sürülen soydaşlarımızın da aynı kapsam dahilinde olması lazım. Dışarıda herhangi bir sorunla Suriyeliler gibi kastettiği bu tür şeylerde aynı kendi Rus vatandaşlarına nasıl haklar tanımışsa aynı şeyleri tanıması gerekir. Aynı şekilde savunması gerekir. Псалъэм щхьэкӏэ мис иджыпсту Украинэм къыщекӏуэкӏыр фолъагъу. Абы Украинэм модэ Донецк де абы щыпсэу урысхэр, ахэр дэ ди цӏыхущ, дэ абыхэм дыкъыщхьэщыжын хуейщ, абы я ӏуэху зетхуэн хуейщ, жери ахэм гъэпсынщӏауэ паспорт зэрыритын, ахэм теухуауэ нэгъуэщӏ ӏуэхухэр, гуманитарнэ ӏуэхухэр зэрилэжьыным яужь итщ. Örnek verecek olursak Ukrayna'daki durumu, Ukrayna'daki Rus vatandaşları bizim kendi vatandaşımız ve onlara vatandaşlık verme, pasaport verme konusunda onlara işlerini hızlandırma, çabuklaştırma ve pozitif ayrımcılık yaptı. Сурием екӏуэкӏ зауэр, Сурием къыщыхъуар ар фощӏэ, абы лейуэ дыщӏытепсэлъыхьын щыӏэ. Абы адыгэхэр, абы нэгъуэщӏхэрикӏ, ауэ и нэхъыбэр адыгэуэ абы зэрыщыӏэр фощӏэ. Дэ фӏы дыдэу дощӏэ урыс посольствэ жыхуэтӏэхэм, консульствэхэм абыхэм дуней псом я тхылъ къыӏрах. Ну, дэнэкӏи щӏэ, а Сирием къикӏа адыгэ абы кърахуащ. Şimdi Suriye'deki olayı biliyorsunuz diyor. Suriye vatandaşı olanlar, şu anda savaştan dolayı orayı terk etmiş olan insanlara dünyanın hiçbir yerinde Rus konsolosluklarına, Rus büyükelçilikleri bunlardan hiçbir resmi evrak almıyorlar. Hiçbir başvuru almıyorlar. Хэкум минищым нэблагъэ зауэр къежьа нэужькӏэ хэкум къэкӏуэжауэ щыта, зыгуэрурэ къэкӏуэжауэ щыта. Ауэ нобэ зыри кърагъэхьэжкъым, квотэ зыри иратыр. İlk Suriye'deki savaş başladığında 3000'e yakın soydaşımız geldi ama şu anda kota vermiyorlar. Иджыри жызоӏэ, ахэр псори Урысейм и хабзэхэмкӏэ и цӏыхущ, абы зыри тежыпӏыхьыфыну. Şu anda tekrar ediyorum bu konuyu, altını çizerek söylüyorum. Bunlar Rus anayasasına göre Rus vatandaşı. Абы нэмыщӏкӏэ а хабзэ зи гугъу сщӏам, а федерал хабзэ, а хамэ къэралхэм щыпсэу Урысейм и лъэпкъэгъухэм зэрыдекӏуэкӏын хуейм-щэ, абы итщ мыпхуэдэу. Дэ ди цӏыхухэм гъэпсынщӏауэ паспорт еттын хуейщ, сыт и лъэныкъуэкӏи, ар гражданин зэрыхъуным иужь дитын хуейщ жери итщ. Aynı yasa kapsamında Rus vatandaşları, dışarıda yaşayan, diasporada yaşayan Rus vatandaşlarının vatandaşlık işlemlerini hızlandırmamız gerekir. Pasaport işlemlerini hızlandırmamız lazım diye aynı yasada bu şekilde geçiyor aynı yasada. Нтӏэ, мис а хэкум щыӏэхэм, а псалъэмакъри фощӏэ абыхэм кӏыхьу сытепсэлъэну, сытепсэлъыхьыну, абыхэм япэрауэ къэрал абыхэм сыт нобэ хуащӏами, хуэзыщӏар цӏыхухэрэ я мылъку зэхалъхьэу, дэӏэпыкъуу, унэхэр къыхуащэхуу сыту, ауэ къэралхэр, къэралыр абы зыкӏи, мыр ди хэкуэгъущ жиӏэу зыкӏи къадэӏэпыкъуакъым. Икӏи мис а гъэпсынщӏауэ. Паспорт къратын, гражданин хъуным теухуауэ нобэр къыздэсым зыри ялэжькъым. Suriye'den gelen vatandaşlarımıza ne yapılmışsa e, kendi insanımız yapmıştır, STK'larımız yapmıştır. E, Devlet olarak e, hiçbir yardımda bulunmamıştır. Gerek e, pasaport işlemlerinde olsun, biraz önce Ee, söylediğimiz gibi hızlandırılması gerekir diye yasada geçerken çabuk, e, onlara hiçbir şekilde böyle bir destek verilmemiştir. Зыми щэ жиӏэм, а урысыбзэр ӏэмал имыӏэу, ар объективно ауэдэу зэрыщытыр, ар а къэралым щыпсэуным пщӏэн хуей абы шэч хэлъкъым. Ауэ щэ, дэ жытӏэра икӏикӏ ар къозэгъыр а Урысейм и хабзэмикӏ, а республикэхэм, Къэбэрдей-Балъкъэр, Адыгей, Къэрэшей-Шэрджэс жыхуэтӏэм щэ, адыгэбзэр къэралыбзэу щытщ. А республикэхэр езыхэр къэралщ. Дэ жытӏэра, абыхэм мис я къэралыбзэ адыгэбзэр ящӏэу щытмэ, паспорт къратыным япэ гъуэгу ар ирокъур жыдоӏэ. Şimdi hiç kimsenin itirazı yok. Rusçanın Rusya Federasyonu'nda resmi dil olmasından. Şimdi yeni bir yasa çıktı. Rusçayı bilmesi gerekiyor vatandaşlık alabilmesi için diye. Bundan bahsediyor. Bu yasadan. Biz diyoruz ki bizim oradaki federe cumhuriyetlerimizin her birinin dili resmi devlet dilidir. Yasal olarak da bu şekilde. Нтӏэ, адэкӏэ. Щапхъэ ӏэджи щыӏэщ. Мызэ-мытӏэу зы щхьэусыгъуэ имыӏэу, ар а щхьэусыгъуэр мокӏэ уеплъами, мыкӏэ уеплъами щэ умылъагъуу, хэкум нрамыгъэхьауэ е уеблэмэ щэ, мес мыбдеж щыс Яшар ауэдэу къращӏащ. Модэ Гъутхэ я щӏалэ абы ипэкӏэ, абы ипэжкӏэ Болэт Хьэжбэрам жари, абы ар зыкъом щӏа. Апхуэдэхэри къохъур. А мис иджыпсту Тарик Топчу Муаммар Куэблэ жари щэ, а Топчу и ӏуэхум сэ и кӏуэцӏкӏэ псори фӏыуэ сщӏэкъым, ауэ ар зэрыхабзэншагъэр ар сощӏэ. Ауэ мыдрей Муаммар езым и щхьэкӏэ зыкъытхуигъазэри, абы и ӏуэхум сэ фӏыуэ сыщыгъуазэщ, ар ауи зы щӏыпӏэ дей къезэгъкъым, зы хабзи абы къыкӏэлъызэрахьа. Birçok örnek verebilirim diyor. Burada Yaşar Başkan burada, efendim Erdoğan Dost, biraz önce saydığı isimler. Tarık Topçu olayına vakıf değilim diyor ama Muammer Candemir konusunda kendisi bizzat bize başvuru yaptı. Bu duruma vakıfım. Bunun gibi haksızlığa maruz kalan birçok örnek verebilirim. Yasa dışı. Абы теухуауэ урысыбзэкӏэ ӏэджи жытӏат, тхащ, ауэ щэ кӏэщӏу жысӏэну сыхуейрат. Урысейм и гражданин ухъун щхьэ паспорт къуатын щхьэ гъуэгуитӏ щыӏэ. Зы гъуэгур а вид на жительство жыхуаӏэр къыдыбохри щэ, а илъэс бжыгъэр йокӏуэкӏ, а экзамен хуэдэхэр ботри, ар зы гъуэгущ. Етӏуанэ гъуэгур хэкум и деж унагъуэ щыбощӏ, хэкум щыщ гуэр щхьэгъусэ бощӏри, псалъэм щхьэ, абдеж занщӏэу гражданин уохъур. Иджы мы сыкъэувыӏэм. Rus vatandaşlığını alabilmek için iki yol var. Bunlardan birinci yol bir necilse, yani davetiye yoluyla 6 ayda bir giriş çıkış yoluyla ve daha sonra bir 5 yıllık bir süre var. Daha sonra vatandaşlığa başvuru yapabiliyorsunuz. İkinci yol ise evlilik yoluyla. Evlendikten sonra, oranın vatandaşlığıyla evlilik yaptıktan sonra bunun da belli bir süresi var. 3 yıl gibi vatandaşlık alabiliyorsunuz. Нтӏэ щэ, Муаммар гражданин зэрыхъуар а етӏуанэ гъуэгура? Muammer ikinci Илъэс тӏощӏрэ тӏурэ мэхъу абы лъандэрэ Муаммар и бынищ иӏэщи, ахэри балигъ хъуауэ, ахэри гражданинщ. Нтӏэ, иджы мыбы къыпагъэувар пщӏэрэ? Уэ вид на жительство ущиӏам щыгъуэ регистрейшн, регистрацэ уздащӏам де ущыпсэуакъым, жари къагъэува. Абы паспорт къызэратам гражданин зэрыхъуам зыри хуиӏуэхукъым абы. 22 yıldır Rus vatandaşı diyor Muammer. 3 tane çocuğu var. Eşi oralı, çocukları Rus vatandaşı. Peki neye dayanarak vatandaşlığını iptal ettiler? İlk vatandaşlık başvurusu yaptığı adreste yaşamıyor. Dayanağı bu. Иджы-щэ ар Урысейм и Конституцием е Урысейм и хабзэхэм дэ дызэрызекӏуэну къыдит ӏэмалхэр, абы мыхъумыщӏагъэу щэ щыӏэхэр жысӏэри ауэдэу щапхъэу къэсхьа. Иджы нтӏэ ди ӏэр зэтеддзэу дытӏысыжынуэ, уэ мыбы зыри къимыкӏынуэ, зыри тхуэмыщӏэну жыӏэу аракъым ар щӏыжысӏар. Ар щӏыжысӏар мыра? Япэрауэ, абы апхуэдэу щэ зэрахьа ӏуэху зэдгъэзэхуэжа гуэрхэри щыӏэ. Дэ Bu tür bazı düzelttiğimiz дэ щэ ӏэщӏэмыхужу Увыӏэ жыӏэ. Şimdi oradaki insan hakları ihlallerine leriyle nasıl mücadele ederiz? Ve bu tür haksızlıkların karşısında nasıl dururuz? Bundan sonraki vakalarda böyle olmaması için de neler yapabiliriz? Biz bunun mücadelesini veriyoruz. Bu olan oldu. Bize ne diye bekleyemeyiz, oturup susup kalamayız. Сэ сыхуейт ар абы и хабзэм щэ дэ къыдит ӏэмалхэр ар къыдгурыӏуэну, иджикӏ абы дэ дызэрызекӏуэн хуей тактикэр щэ стратегиер ахэр псори дубзыхуну сыхуейуэра. Ve bizim orada insan hakları kanunlarını işletmemiz gerekiyor. Benim arzu ettiğim bu. Anayasada mevcut zaten insan hakları, Avrupa insan hakları. Gayet demokratik bir ülke gibi geçiyor ama bu yasaları işletebilirsek ancak sorunlarımız çözülür. Иджы мис мыр къыдгурыӏуэн хуей. Дэ щэ хамэ къэрал щыпсэу адыгэхэм ар а Урысейм и Конституциер, а хабзэхэр жысӏар, ауэ дуней псом къекӏуэкӏ хабзэхэри щыӏэ. Дэ хамэ къэралым щыпсэу дэ ди къуэш, ди хэкуэгъухэм щэ хэкум я ӏуэху зэрыхэлъыр. Diasporada yaşayan soydaşlarımızın ana vatanda hakları olduğunu biz söylüyoruz, bunun mücadelesini veriyoruz ve yasal olarak hakkınızdır diye özellikle söylüyoruz. Мис мыпхуэдэ ӏуэху къыщыхъуа. Иджы щэ мис мыуэдэ комплексхэр щыӏэ. Комплексхэр сэ. Мыуэдэ комплексхэр диӏэ дэ, зыгуэрхэми дагъэ. Ауэдурэ щэ ди щхьэм къралъхьэ. Уэ модэ Урысейм я жагъуэ мыхъуну пӏэрэ, зыгуэрым мыс мыхъуну пӏэрэ, мыуэду къэтӏэт, мор жытӏэмэ, жари ауэдэ гуэрхэр щыӏэ. Ар ӏейуэ щыуагъэу сэ къызолъытэ. Сыт и лъэныкъуэкӏикӏ? Езы Урысейм теухуауикӏ. Апхуэдэу щэ Урысейм щэ дыфӏэлӏыкӏ а ӏуэхухэр ди дзэ шыу щытмэ, мыхуэдэу жытӏэмэ, дауэ къащыхъуну пӏэрэ жытӏэмэ, дэ езы Урысейр дгъэикӏыурэ, Урысейр дгъэпудурэ, дэ ар щыжыдмыӏыфым деж. Yani bazı kompleksler var. Biz buradan eylemler, söylemler yaparsak, hak mücadelesi verirsek Rusya'yı kızdırır mıyız? Veya Rusya'nın tepkisini, ağır tepkisini alır mıyız? Oradaki vatandaşlarımız bir baskıya maruz kalır mı? Bunları söyleyen insanlarımız da var aramızda. Maalesef dillendirenler var. Ama ben onu doğru bulmuyorum bu söylemi. Bu Rusya'nın da itibarını zedeleyecek bir durum. Muhalif olduğumuzu, haklarımızın arkasında olduğumuzu her zaman talep edeceğimizi bilmesi lazım. Урысейм щэ апхуэдэу дэ щыбгъэдыхьэм де адрей абы кӏэлъыплъхэм жаӏэнурэ, а мес адыгэм мис мыхэр я щхьэм кърокӏуэри щэ зыри жаӏыфым, Урысей хьукумэтым, Урысейм къару щымыӏурэ абы гу лъызытэн жаӏэу щэ, мис ауэдэфэ ираплъыну. Şimdi biz eğer bu tür bu şekilde kendi haklarımızı savunmazsak, taleplerde bulunmazsak diğer dış dünya ülkelerinden bahsediyor. Çerkezlerin bu tür talepleri var. Rusya bunları baskılıyor anlamında düşünürler. Bu da Rusya'nın itibarını zedeler. Икӏи мис дэ мис мыпхуэдэ ӏуэхухэр, мыпхуэдэ къемызэгъхэр сыт хуэдэ ӏэмалу щӏэ дэрнекхэм я гъуэгукӏэ дэ диӏэр утыкум къитлъхьэн хуей. Мыдежым де урыс консулым, посол жыхуэтӏэм, мис ахэми щӏэ я пащхьэм итлъхьэн хуей. Мыр дауэ зэрыщытыр дэ дигури ди псэри, икӏи ипэжыпӏэкӏэ ара зэрыщытыр, ар фэрыщӏагъыу щыткъым. Ара зэрыщытыр, адыгэхэм дэнэ щыӏэу щытми, я щхьэм кърикӏуар фӏы дыдэу ящӏэж, а лей къатехьар ящӏэж, ауэ хэкумкӏэ я гур гъэзауэ щытщ. Мыр мыпхуэдэ лей щхьэ дэ къытехьэн хуей жаӏэу щӏэ, хэкум исым ар Урысейми зыхуагъэзэн хуей, а нетӏэ жыхуэсӏа а республикэхэм я пащхьэм иралъхьэн хуей, Дернек абы хэкум щылажьэхэм, цӏыху щхьэхуэхэм, политикхэм, ахэм я пащхьэм иралъхьэн хуей. Burada diasporadaki vatandaşlarımız zaten kendi başlarına geleni biliyor. Bütün dünya da biliyor, bunu yapan da biliyor. Bunun farkında. Hiçbir şekilde mücadeleden vazgeçmeden gerek dernekler olsun, gerek kişisel bazda olsun, dışarıdaki konsolosluklar, büyükelçilikler aracılığıyla ana vatana yönelik de oradaki dernek, kurum ve kuruluşlara, Federe Cumhuriyetlerimizin parlamentoları, Сэ Rusya Federasyonu'nun ilgili makamlarına buradan resmi yazılar yazarak hak taleplerinde bulunmamız gerekir. Bu oradaki bizleri de orada tetikleyecektir, oradaki kurumlarımızı. Сэ щапхъэ зыбжанэ къэсхьыну сыхуей. Мис апхуэдэу щэ хэкумкӏи мыбдейми зэгъусэу къыщытӏэтам дей икӏи а ӏуэхухэр жысӏащ, ар хэкум дей къыщытӏэтын хуей. Ар абы мыхьэнэ зэриӏэр, абы къару зэриӏэр, икӏикӏ ар Урысейм и хабзэми, дунейпсо хабзэми щэ къезэгъыу дахэу зэрекӏуэкӏынур щэ къигъэлъагъуэ щапхъэ зыбжанэ къэсхьыну сыхуей. Ben birkaç örnek vermek istiyorum. Birlikte çalışırsak, birlikte hareket edersek nasıl sonuçlar doğurduğunu, nasıl netice alabildiğimizi göstermek açısından. Япэуэ щэ Гъуафэ Руслан модэ а шапсыгъ щӏалэм и щхьэм кърикӏуауэ щытахэр. İlk başta Vafa Ruslan başına gelenlerle ilgili. Абы мис мы диаспорэмикӏ дуней псом дэнэ щыӏэми щэ я макъ къэӏуа, модэ Урысей хьукумэтым я дей нэсащ, псори щэ ар зыкъэмынэ зэхыхьэри, ар иджыри зэфӏэкӏакъым, модэ Страсбургым мэхькэмэм абы кӏуащ, ауэ щэ ар хьукумэтми абдей Краснодар дей псоми къагурыӏуа. Şu anda o konu henüz neticeye ulaşmadı ama Strasbourg'dan döneceğini biz umuyoruz diyor. Strasbourg Mahkemesi lehte karar alacağını umuyoruz diyor. Diasporada olsun, bütün dünyanın her tarafından gelen destekler hem ana vatandan içeriden hem Moskova'dan gelen destekler bu neticeye götürecek bizi. Ve çok da olumlu bir tepki verdi. Илъэс къэскӏэ къоупщӏ, абыхэм къыщӏоупщӏ а майм и 31-м уакъэ тхылъ къыщӏэфлъхьа. Мыр зыри проблемэ щыӏэнукъым, дахэ цӏыкӏуу евгъэкӏуэкӏ, фызэхыхьэ жари, абы иужькӏэ а псалъэмакъ екӏуэкӏам иужь. Her sene 21 Mayıs anma törenleri için oradan bize soruyorlar diyor. Bununla ilgili izin istediniz mi? Bununla ilgili dilekçe verdiniz mi? Şeklinde. Bu yapılan etkinlik onlar tarafından oldukça güçlü bir tepki veriyor. Çok da anlamlı. Адэкӏэ нэгъуэщӏ ӏуэхугъуэшхуэ, ар абы и хъыбар зэхэзмыхаи щыӏэкъым, абдэнкӏи нэсащ, икӏи абы кӏыхьу сытепсэлъыхьыну. Сэ зи гугъу сщӏыр хэкум щэ, ар езы Урысей псом щӏэныгъэ егъэгъуэтынымкӏэ Урысейм къыщекӏуэкӏ хабзэм мис мыпхуэдэ зэхъуэкӏыныгъэхэр халъхьа. Дяпэкӏэ анэдэлъхубзэм ухуейм уеджэ хъу, ухуэмейм уемыджэ хъууэ. Ana dille ilgili Eğitim Bakanlığı'nın en son çıkan yasadan bahsediyor. Ana dilimizi seçmeli hale getirirler. Иджы абы теухуауэ хэкум екӏуэкӏа псалъэмакъым псалъэмакъым нэмыщӏкӏэ-щэ, фэ фи макъри нэсащ абы. Фэ мис мыбдежым деж зэхуэсышхуэ абы теухуауэ екӏуэкӏа цӏыху щхьэхуэхэм натхащ, модэ Путиным де ятха, нэгъуэщӏ щӏыпӏэ ятха. Абы хуабжьу мыхьэнэшхуэ иӏэщ. Ana dille ilgili diaspora, ana vatandaki yapılan çalışmalar, tepkilerin dışında burada Ankara'da yapılan federasyonun şeyinden bahsediyor. Oraya ulaştı diyor bunlar. Gerek kişisel olsun, gelen yazıların tamamı çok etkili oldu. Иджы Урысейм ис лъэпкъхэмкӏэ ар псоми абы лъэпкъыу исым а ӏуэхур абы къоуалӏэ ар абы псомикӏэ Мэзкуу де зэхыхьэщ аби, нэгъабэ сэри сыщыӏа Dernek яухуа. Иджы абы зэреджэр Урысейм ис лъэпкъхэм я демократик Конгре жери, мис ауэдэу яухуа абы. Bu konu sadece biz Çerkezlere değil, Rusya Federasyonu dahilinde bulunan azınlıklardır. Diğer halklara da karşı onlar da etkilediği için bütün bu halklar bir araya gelerek Moskova'da bir dernek kurdular. Sırf o yasayı iptal ettirmek amaçlı. İlk baştaki görevleri, tüzükleri bu. Tüzükteki ilk maddeler. А dernek-м и къалэн нэхъыщхьэхэм ар лъэпкъхэм я бзэр зэрыхъума хъуным а ӏуэхухэр кърихуэкӏынурэ икӏи итщ абы я программэм хабзэр ягъэӏэтыжын хуейщ жери. Иджы а псалъэмакъхэр щекӏуэкӏым дежьэ, дэнэкӏи щекӏуэкӏми, а ӏуэхум теухуа псалъэмакъхэр щекӏуэкӏым де, дэри жыдоӏэ, дэр нэмыщӏ нэгъуэщӏхэми жаӏэ, дэ ди гъусэхэм, нэгъуэщӏ лъэпкъхэми жаӏэ, модэжьэ а хамэ къэрал щыпсэу адыгэхэр, черкесхэр, а миллион бжыгъэ хъууэ, а диаспорэ нэхъ ин дыдууэ, урысхэм нэмыщӏкӏэжьэ Урысейм и диаспорэ нэхъ ин дыдэм ари мис мыпхуэдэу жаӏэр, мыр хъун, мыр хэкум ди бзэр щыкӏуэдыжыпэнущ, жари, ауэдэу жаӏэр, жари, ар дэ дыдейкӏэщӏэ, а фэ фи макъым ауэдэу мыхьэнэшхуэ иӏэщ. Дэ дыдей къудейкъым. Псоми а Урысейм щыпсэу лъэпкъхэм я дежкӏэ ауэдэу мыхьэнэшхуэ иӏэ хъуа а фэ фи макъым. Татарым, башкирт. Нтӏэ. Sadece biz Çerkezlerin değil, bütün halkların sorunu haline geldi bu yasa. Onları da çok etkiledi. O en son çıkan ana dille ilgili yasayı iptal ettirmek ve ana dilleri zorunlu hale getirmek için kuruldu. Ve bu diğer halklar da diyor ki Çerkezler, diasporada yaşayan milyonlar hepsi ayağa kalktı. Tamam bu mücadeleyi veriyor. Onlar da bu konuda çok memnunlar. Bunları örnek gösteriyorlar. Hem Rusya Federasyonu diğer halklar. Иджыри зы закъуэ, зы щапхъэ закъуэ къэсхьыжыну сыхуейт. Ар ари псоми щэ зэхэфха, арикӏ фэри мыбдежым де фэ абы теухуауэ псалъэмакъ евгъэкӏуэкӏа, иджыри вогъэкӏуэкӏыр. Ар Къуэчысокъуэ Мартин жыхуаӏэм теухуа ӏуэхура. Son bir örnek daha vermek istiyorum. Иджы абыхэм щэ Martin konusu. щӏалэ гуп хъууэ яухуа, мыст dernek яухуа, хабзэ жери. Иджы ахэр, а щӏалэхэр щэ наркотик зыӏуалъхьэкъым, аркъэ зыӏуалъхьэкъым, тутын зыӏуалъхьэкъым. Иджы нэмэз ящӏураӏым, мыст муслъымэн ӏуэхукъым жысӏэура теухуар. Ауэ адыгагъэм теухуауэ щэ, адыгэ хабзэм теухуауэ дэ адыгэхэр щӏалэгъуалэр мыпхуэдэущ дызэрызекӏуэн хуейр жари, мис апхуэдэ дуней тетыкӏэ яӏэу ауэдэ щӏалэ гупура. Bunlar, bu gençler bir araya gelerek bir dernek kurdular. Kâbze Derneği. Bunlar alkol almaz, uyuşturucu kullanmaz, sigara dahi kullanmayan gençler. Bunların da soruluş amacı ve yaşam tarzları Kâbze üzerine. Namaz dahi kılmazlar, öyle bir kabahatleri bile yok yani. Yok, Ama- içki sigara Hayır hayır. şeyden değil anlamında. Yok öyle söylemedim şimdi. Yok özür dilerim. Ama Arak yapar, yani şunu çıkmaz demek ya. istiyorum, öyle bir bahane bile üretemezler. Rejim demek istiyorum. Нтӏэ, ар зыгуэркӏэ щэ къысхуэвгъэгъу, ар муслъымэныгъэ згъэкӏуэдынура? Bak orada Аӏэ мыгъуэ. Тхьэмадэ. Ар абы и щхьэ къэзгъэкӏуахэм апхуэдэ щхьэусыгъуэ быдэ яӏэнукъым жыпӏэу аращ жыпӏар. Хьэуэ, иджы мыр къыбгурызгъэӏуэнщ, orada ana vatan. Çerkezce'ye döndün sen de Daha ikinci önce kadın. Vahabiler, Vahabilerle ilgili büyük bir sorun yaşadık. Ekstremizm konusunda. Onunla da ilgisi yok. Yani namaz demek Yok benim istemedi söylediğim aslında. şeyin aynısı sen de söylediğin. Seninkini salona Yok, salona, Uzatmayalım da salona sonra. anlatalım. Хьэуэ, иджы-щэ, нтӏэ-щэ мис а щӏалэм къыдэгъуара? А щӏалэм-щэ, мис мы иджыпсту дэ дызытепсэлъыхьхэр, а адыгэбзэм теухуауэ а сэ жысӏэ ӏуэхухэр. Мис мы хамэ къэрал щыпсэу ди къуэшхэм теухуауэ-щэ а мыхъумыщӏагъэ къекӏуэкӏхэр. Модэ а Сурием теухуауэ-щэ мис а зи гугъу сщӏахэр. Ахэр-щэ утыкум къралъхьэу, ауэ хабзэм къемызэгъыу зы, зы хэмылъу. Абы нэмыщӏкӏэ хьукумэтыр-щэ демократием тету, ауэдэу ӏэӏэткӏэ зэхъуэкӏын хуейщ, хъуэжын хуейщ жаӏэу. Мис ахэр жаӏэ мыхъумэ, зыри нэгъуэщӏ абыхэм ядэбгъуэн зыри щыӏэкъым. Aslında bu gençlerin bu haksızlığa maruz kalmalarının sebebi diyor, diasporadaki soydaşlarımızın taleplerini yüksek sesle dinlendirmeleri. Абыхэм Ana dille ilgili mücadeleleri, yasal olmayan haksızlıklara karşı direnmeleri, parlamentoların, federe cumhuriyetlerimizdeki parlamentoların kendi içerimizde seçimle yapılması, federasyon içerisinde. Иджы мызэ-мытӏэу къыжраӏа, мызэ-мытӏэу къыжраӏа, едэ-янэм къыжраӏа, мы фи къуэр вгъэувыӏэ, мыр дахэкӏэ вгъэувыӏэ, мыувыӏэ, мис мыуэдэ дыдэу къыжраӏа, наркотиккӏэ щӏэддзэн, мор етщӏэнщ жаӏэ. Annesini babasını Martin'in özellikle birkaç sefer tehdit etmişler. Eğer bunu durdurmazsanız Tabii. Özellikle söylemişler, biz aynı uyuşturucuyu kendisine şey yapacağız. Yani olan olayı daha önceden birkaç sefer tehdit şeklinde ailesine iletmişler. Нтӏэ а щӏалэм-щэ къыщӏращӏара? Псоми дэ а езы щӏалэхэми дэри-щэ дерс тхуэхъуну. Дахэкӏэ фыувыӏэ. Иджы уеплъмэ-щэ, а Мартин жиӏэм хуэдэу щӏыкӏэ нэхъыбэ сэ жысӏэу къыщӏэкӏын, нэгъуэщӏ зыгуэрхэми жаӏэу къыщӏэкӏын. Ауэ а щӏалэщӏэр хаубыдыкӏри-щэ, мис мыдрейхэм-щэ дерс яхуэхъун, мыдрейхэм щапхъэ яхуэхъунщ мыувыӏэмэ жиӏэу. Мис апхуэдэу-щэ зыгуэр щхьэихауэ жызыӏыф ауэдэхэр-щэ ягъэшынэн, ауэдэу ауэдэ къалэн зыхуагъэувыжу иращӏауэра а щӏалэм ар. Aslında Martin'in söylediklerinden çok daha fazlasını ben kendim de söylüyorum, başkaları da dillendiriyor. Ama bu gençleri sindirmek istemelerinin sebebi bizim gibi Çerkez halklarını savunan kurum kuruluşlarımızdaki insanları, etkili olan insanları sindirmek, bunlara gözdağı vermek. Asıl amaçları o. Нтӏэ ар псалъэмакъ хъущ, хэкум дей хъущ, мис мыдежымкӏэ ар тӏэ щапхъэу къыщӏэсхьэр мис ара, мис фэрикӏ фи макъыр къэӏущ. Модэ мыдей мы консул мыбы щыӏа урысым я лӏыкӏуэхэм акӏэ-мыкӏэ ефхьэлӏэщ, модкӏэ нэфтхщ. Псори зэхыхьэжщ абыми-щэ, а щӏалэр къаутӏыпщыжа. Иджы зыхуэкӏуэр а ӏуэхур-щэ хуэм цӏыкӏуурэ яӏэтыжынура. Дэ дыхуейт ар зылэжьар, а щӏэпхъаджагъэр зылэжьар жэуапым ирашэлӏэну, ар къезыщӏахэр, ауэ ар яӏэтыжми псоми дэ ди зэхуэдэу, хэкуми диаспорэми псоми дэ ди зэхуэдэу ар ди текӏуэныгъэу сэ къызолъытэ. Şu andaki durumu ben büyük başarı olarak görüyorum. Bu çok büyük bir tepki verildi ve ana vatandan, bütün dünyanın her tarafından gerek yazılı gerek sözlü eylemler yapıldı. Ve bu birlikteliğimizin başarısı olarak kabul ediyorum ben bunu. Ben istiyorum ki asıl bu haksızlığı ona yapanların da cezalandırılması. Ama bunu dahi neticelendiremesek de Ve şu anda büyük bir başarı kazanıldığını ve bu başarının bütün diasporadaki STK'larımızla birlikte Иджы мыстым нэхъ кӏэщӏ сщӏынщ ар, а республикэхэм я мыхьэнэр жысӏэри етӏуанэ ӏуэхуу и гугъу сщӏат. Ар Federe Cumhuriyetlerimizin kuruluşunun amacı, varoluşunun amacı diye ikinci şeyden bahsetmiştim. Дэ мыбдеж зи гугъу тщӏыр, ну, ар республикэу Урысейм хыхьэхэм псоми аращ къатехуэр, сэ зыхуэсӏынур, ауэ дэ нэхъыбэу зи гугъу тщӏыр ар Къэбэрдей-Балъкъэрыр, Къэрэшей-Шэрджэсыр, Адыгей жыхуэтӏэра дызытепсэлъыхьыр. Дэ нобэ нэхъыбэу ищӏэр. Bütün Federal Cumhuriyeti kapsar da bizim kendimizle alakalı olan kısım Kabardey-Balkar Cumhuriyeti, Karaçay-Çerkes Cumhuriyeti, Adige Cumhuriyeti. Иджы ахэр-щэ, а джумуриетхэр къэралщ ахэр, къэрал. Bu Абыхэм cumhuriyetler birer devlet я конституцэмкӏэ къэралщ. ve yasal olarak Урысейм хэту, Урысейм и зы къэрал. Rusya'ya bağlı, Rusya Federasyonu'na bağlı federe birer devlet cumhuriyet. Нтӏэ. Мис мы дэ иджыпсту зи гугъу тщӏа ӏуэхухэр, ахэр щӏаухуар, сыт щӏаухуар, и къалэн нэхъыщхьэр Къэбэрдей-Балъкъэрым адыгэхэмрэ балъкъэр абы щыпсэухэмрэ, Къэрэшей-Шэрджэсым къэрэшейхэмрэ адыгэхэмрэ, мокӏэ Адыгейм, абыхэм я культурэр, я бзэр ихъумэну, зэригъэкӏуэну, абыхэм я фейдэ зыхэлъ кӏуэцӏригъэкӏыну, ара щӏаухуар. Иджы Bu federe cumhuriyetlerinin kuruluş amacı kendi ana dillerini, kültürlerini yaşatabilmek amacıyla kendi çıkarlarını gözetebilmeleri amacıyla. Misal Kabardey-Balkar Cumhuriyeti'nde Kabardeylerin ve Balkarların ana dillerini, kültürlerini ve çıkarlarını koruyabilmek. Karaçay-Çerkes'teki yine aynı şekilde hakeza Adiye'deki de Adiyelerin ana dillerini yaşatma, sosyal, kültürel faaliyetlerini koruma ve çıkarlarını koruma amaçlı. Иджы щӏэ мыбдежым зыри жысӏэну сыхуейт, ар ди жагъуэгъухэм щӏэри сондежхэм зыщӏынухэм щхьэкӏэ жысӏэурэ ар къуэдейкъым икӏи зэрыщытыр ара. Абы къикӏкъым, псалъэм щхьа республикэхэм адыгэхэм е къэрэшейхэм е балъкъэрхэм я ӏуэху фӏэкӏа къримыкӏуэкӏыну. А политикэ и политикэ хуитыныгъэхэм теухуауэ, граждан хуитыныгъэхэм, социальнэ хуитыныгъэ, нэгъуэщӏ сыт хуэдэ хуитыныгъэхэр, сыт хуэдэ лъэпкъ а республикэхэм щыпсэуми, абы я хуитыныгъэхэр зэхуэдэу щытын хуей. Ауэ абыхэм я къалэн нэхъыщхьэ дыдэхэм ящыщщ а жыхуэсӏар. Ахэм я культурэр ихъумэн, ахэм я бзэр ихъумэн, ахэр иригъэфӏэкӏуэн, ахэм зригъэужьыныр я къалэн нэхъыщхьэ дыдэхэм щыщщ. Икӏи а къалэнхэр щамыщӏым де ягъэзэщӏэнущӏэ щагъэтӏылъыжам де республикэхэри щӏыщыӏэжын щыӏэкъым. Şimdi orada yaşayan biraz önce bahsettiğimiz halklar değil, diğer halklar da mevcut. Ruslar gibi, şeyler gibi azınlıklar da var. Orada hepsi eşit yasal olarak. Fakat buradaki federe cumhuriyetlerinin asıl kuruluş amacı ilk maddeleri ve kurulmasının sebebi biraz önce söylediğimiz kendi ana dillerini koruyabilmeleri, kültürlerini koruyabilmeleri, çıkarlarını savunabilmeleri, bunları koruyabilmeleri ve orada yaşayan Kabardey-Balkar Cumhuriyeti'ndeki sadece Kabardey-Balkarlar değil, diğer azınlıkların da hepsi eşit anlamda. Иджы мис мы нетӏэ зи гугъу сщӏахэр къэмынэ а дэ а ӏуэхугъуэ дызыӏууэхэр диаспорэм теухуауэ, езы хэкум адыгэбзэм теухуауэ жытӏахэр, адэкӏэ кърагъэхьа жытӏэу нэгъуэщӏ, мис ахэр а джумуриетхэм, а республикэхэм ахэр кърахуэкӏыну я къалэну, я фарзу щытщ. Yani hem diasporadaki vatandaşlarımızın taleplerine hem ana dille ilgili hatta ana vatandaki durumu çözmek ve boyunlarına borç diyor, bu farz diyor yani yasal olarak da. Иджы нтӏэ кърахуэкӏыр ар иджы икӏэ дыдэм жысӏэну сызыхуейр мырат. Икӏэм дынэблэгъауэ жысӏэну сызыхуейр мырат. Дэ-щэ нетӏи зэ жысӏащ, ар апхуэдэ комплекс иӏэхэм, апхуэдэу ари къызгуроӏуэ, апхуэдэ гупсысэкӏэ-щэ икӏынкӏэ хъунури, ауэ дэ Урысейм-щэ лей къытехьэнуэ е Алыхь Талэм жимыӏэкӏэ ар къутэжынуэ дэ дыхуей. Ар къутэжу щытмэ-щэ, дэ дыщӏиӏубэну зыри къытхэнэжынукъым. Ауэ а Урысейр-щэ федерацион тэмэму мыхъуу щытмэ, дэ езым и хабзэ къекӏуэкӏымкӏэ дэ абы къытлъысыр, дэ мис ӏэмал диӏэн хуейхэр, дэ дызытхъумэжын щхьэкӏэ ахэр мылажьэу щытмэ, ахэр тэмэм мыхъуу щытмэ, а езы Урысейр абы текӏуэдэжыну, мес мо ди шыпхъум нетӏэ жиӏа а радикализмэр, национализм жыхуэтӏэ, радикализм, экстремизм жыхуэтӏэ ахэр, ахэр мис абы къыхэкӏыну аращи, икӏикӏ ар Урысейм-щэ и хьукумэтым хэтхэм, Урысейм и унафэщӏхэм къагурыӏуэкъым жыпӏэмэ-щэ, ар щыуагъэшхуэу къыщӏэкӏынщ. Ар къагуроӏуэ апхуэдэу екӏуэкӏ зэрымыхъунур. Мис а бзэм теухуауэ сэ жысӏар-щэ, абы къекӏуэкӏар иджыпсту къэхъуар-щэ, абы щхьэихауэ иджыпсту куэд топсэлъыхь, мыр мыпхуэдэу тщӏэн хуеякъым, мыр мыр къезэгъынкъым, мыбы къэралым декӏэ-щэ, мыр сыт и лъэныкъуэкӏи, къэралым и пщӏэм теухуауикӏ, сыт и лъэныкъуэкӏи мыбы фӏы къихьынкъым жаӏэу, ауэдэ бгъэдэ ауэдэхэр ауэдэхэр щыӏэщ. Ара? Şimdi biz bu taleplerde bulunurken, haklarımızı savunurken biz demiyoruz ki Rusya Federasyonu yıkılsın. Allah muhafaza Rusya Federasyonu yıkılırsa, Rus devleti yıkılırsa bizler de altında kalabiliriz. Ama biz istiyoruz ki Rusya Federasyonu demokratik hakları işleten, dünya insan haklarını saygılı bir ülke olsun, federe bir devlet olsun. Federal niteliğini korusun. Tabii, tabii, o niteliği korusun. Bizlere de gerekli saygınlığımızı ve haklarımızı versin. Аращи-щэ дэ ди хуитыныгъэ, мис езы Урысейм и хабзэм теухуауэ, дэ дуней псом къекӏуэкӏ хабзэхэм абы и гугъу тщӏакъым, ахэр псори кӏыхь хъун, а ди ӏуэхухэм теухуауэ, ахэр къызэрыдгъэсэбэпын хуейм теухуауэ, ауэ ахэри къызэрыдгъэсэбэпын, къэдгъэсэбэпын зэрыхуейр ари дощӏэ, къэгъэсэбэпын зэрыхуейр. Fazla vaktinizi almayalım diye insan hakları konusunda, dünya insan hakları konusunda girmedim diyor. Onlara gerekirse gireriz. Дыбгъэдэвгъэхьэ, мис ауэдэу, дэ, дэ Урысейм дрицӏыхущи хабзэхэмкӏэ, дэ хэкум ди ӏыхьэ хэлъщ, хэкум ди ӏуэху хэлъщ, дэ хэкум ди, ди, дэ ди лъэпкъэгъухэр щопсэу, абы дэ ди, мис абы ауэдэу ди ӏуэху хэлъщи, сыт и лъэныкъуэкӏи дэ езы Урысейм и хабзэм къызэрезэгъым хуэдууэ, мис мы къэрал дызыхэсым и хабзэм къызэрезэгъым хуэдууэ, ди ӏуэхур зэрыдэдгъэкӏыным, ди щхьэр зэрытхъумэжыным иужь дитынущ жыдвгъэӏи, мис ауэдэу девгъэжьи зэгъусэу дызэдэӏэпыкъуу дывгъэлажьэ. Biz hep birlikte şunun mücadelesini verelim. Bizim bu topraklarda hakkımız var. Biz, burası bizim vatanımız. Güçlü bir şekilde hep birlikte el ele verip biz bunun mücadelesini verelim, birlikte çalışalım. Ve yasalar çerçevesinde, yasaları aşmadan, devirmeden, yasal haklarımızı en sonuna kadar kullanalım. Kusura bakmayın biraz uzattım belki de. Salon alttan ısıtmalı olduğu için